Sira siu pada. Mangda ada sira maring suku kiwa tengen. Yén Kaka Yudistira Nakula Sahadewa bilih tandang. Wah, langsung. Anu ngalaken aku selalu di payu. Tunggu-tunggu mereka ngantri. Oh, ibu sama dengan payu sampai. Pangarana si Kusir Bima Sena. Angayang-ayang si Tuhan Raja, yang namuriki. Ya, ibu, wani mereka siap. Bapak, iya, suku kiwa tengen, di parayu, anak khusus, anak sini. Sampun sami ngranjing ring awak karang. Dak pada situ, kurang-kurang, mengandung gitu. Mengandung di jalan tujuh, yuk. Ini udah mana tuh? Ya. Ini betul di kantongan anak. Wah, di kantongan. Oh, ketekang bisa. Iya. Yang pertama tuh, betul kantongan anak. Yang lepas di bawah. Ayo, anakku. Wah, tahu di mana dia? Wantian. Wah, iya, nemu kue. Ikana, waton sabda kutala itu. Wong sira, waton sira. Iya, ada. Kue kena penaman Hanuman. Wah, sira, iya, ada. Wih. Cara kau kirim temu jalan tu. Wau, perang dari beli ke jalan tu. Wau, dekat di panggung lip-lip niki Ratu. Wah, enak. Ini air saja. Kirim dam-daman, aja manginang, mandi. Enak. Aku demi titiang, titiang.